Dobra, czekajcie, sobie odpalę. No. Czy mamy? Kokseleczka lubi pieniądze. No, ja nie. Kokseleczka lubi pieniądze. A ja nie. Rapikej. To jest rap. Druga część w drodze. Lubię draczek, kokseleczka lubi hajs, a ja nie. Hej, hej, hej. O. Zrobimy draczek, hej, hej, hej. Kokseleczka lubi pieniądze. Kokseleczka ma klucze, a ja nie mam. I nie będę. Mam klucze, a on nie. Bicik freestyle'owy, hej, hej, hej. Dziękuję za oglądanie.